Ya gene durduk ya. Bu ışıklar kızamığa bağlamış abi. Yoksa bu canavar altından kayıyor. Bırak beni diyor, bırak. Çok şanslısın ya. Yemin ederim çok şanslısın. Benim peder öldürsem böyle bir şey almaz. Trafik canavarı olduğunu bildiğinden olmasın o? Seda Hanım, benim bugüne kadar bir tane kazam yok. Ha. Bir tane. Sen çık bakayım birader. Çık. Ne oluyor ya? Artistliğin kim lan buraya? Sen kendini ne sanıyorsun? Artist misin lan sen? Artist misin lan? Ha? Ömer inme. Bırak. Ömer lütfen inme. İnme. Ne oluyor ya? Lan! Ne oluyor lan? Çekilin ya, çekilin! Nesi? Siz ne zannediyorsunuz lan? İyiyim ya, iyiyim. Oğlum. Ne oluyor ya? Dağ başım burası. Ha dağ başım. Bırak it Lan köpekle uğraşma ya. Bırak ya. Ne diyorsun ya lan? Hiç köpek diyorsun. Ya lan! Kavga var. Güvenlik sapağında kavga var. Hemen gel. Sen ne sanıyorsun lan? Ha? Ya ne yapıyorsunuz? Bırakın. Ya Ömer bırakın lütfen. Ya bırakın ne olur. Tamam. Bırak ya bırak! Sakin! Gelsene lan! Ayrılın beyler! Sakin! Gel. Üzülme gel. Gel kucağıma gel. Sokaklarda mı sabahlayacağız? Ha? Gel ısıtalım birbirimizi. Mırıl mı? Ha, sıcacık. Sıcacık mı? Mırıl. Hemen. Ne haber? Biraz sohbet etsek. Bıraksana. Bırak çantamı. Aldım. Bana gelme. Dur sana. Abi paramı çalma. Tut abi. Ya bırakın. Bıraksanıza. Gel buraya! Ya bırak abi. Ya bırakın. Ne istiyorsun ya sen? Ne istiyorsun? Bak buraya. Benim babam nasıl kazanıyor? Biliyor musun sen? Nasıl kazanıyor? Tamam çocuğum yakaladılar seni.